Kardom don atum. Do la packet langlo ya, packet ajat jo guys. Pini meeting along aphanlo Taralangso along. Jo GRB prek an pen pirthe pen masi pangchap detlo, ko-an ma field kethe si pandal ta king pon detlo. Pen neli nangpaklang ponlo don atum. Jo dei, la pini Taralangso meeting kedoji along lo, Himanta mama kevangji hedi. Dak lo, jo lang along tent si bi pon jo. Dei don atum, neli non nangpaklang ponlo, neli Taralangso along si donon. Pini meeting ji adim lo labang ke. Dak pini monit dopik anji, amuluk dopik anji. Tangte kardom kadokave Arun Terang ahin pen. Ne YouTube channel jongsi nanglitum ketheklong chenglang pote, subscribe ik detha neli. Kaike sitame video ma akimi nangvanpi bompo, nanglitum aphan akimi kimi nangvanpipo. Akimi video ketheklong verji aphan neli channel abang subscribe le non. Anke neli kaike sitame video abang nangvanpi verpo. Labang ke pini meeting ji adim lo dei don atum. Taralangso Karbi Youth Festival kebi verver adim lo labang ke. Neli nangpaklang ponlo. Taralangso Karbi Youth Festival kebi ver adim lo labang ke. Dak henlo jo Himanta mama kevangji adim abang lo. Oh, lake screen lo display. Dak lo ma-an pathek ponlong lapo adung. Dak sitame do jo. Dak meeting thanbom sitame dak picture abang thek ponlongpo. Hello, Taralangso adim jo, meeting adim lo. Don atum. Oh, chinilo kadokave sitame Taralangso abang ke hedi. Non het jongsi festival ta kejulang ho. Dak February 15 to 19 hedi. Labangso adim si pini meeting bi ponpo thepan. Labangso meeting ke, lasi mama lo meeting nangkedunji pini ho. Ladak Taralangso along hedi. Pini Cancer Hospital pen chenglok, Semson Sing Ingti Park lapen Cancer Center flyover opening ponpo pini. Labangso adim si pini meeting doji. Taralangso Karbi Festival kebi ver adim labang ke. Hello jo. Dei, don atum pini meeting biji adim lo. Dei. Tangte la-an avelo don atum dei, kadokave tame dome thame, apotlo neli kaike ta video kimi nangvanpi bompo nanglitum aphan. Tangte an avelo dei ho.